Kumwail ketuhla ni mehla. Me sansal sang pwuken Sohel, irelaud 2, 12 lel 14. Soukohp Sohel e isinda pwuko, pil me kahrehda. Irahsi me isinda mahs, irahsi souleng. Sohpeiong irail Kauno de irahsi pein wia nsenarahsi de pwar. Kauno e doadoahngki soukohp Sohel, nahla kasalehng irahsi dahme pwuko. Dahme sansal me oaralapehda pwuken Sohel, Sohel kasalehiong irahsi pwar. E men dehr pwe sounpei ieu, ineng sounpei, e nahko kauwehla soahng koaros me mie mwohn. Lilien en emenemen rahsi pwe locust. E nahko kangesang wahnsahpw koaros me inenen Suhda de kaluwen soahng koaros en kaluwen de dahme locust en, locust lapen misla iran, locust sisik, uhd kangoang. Pwe a ma irahsi pwurehng sohpeilahng rehn Kauno, Kauno en kapwurehng rehrail dahme locust kangoang. De irahsi en sek, Kauno en sek ketikihong rehrail, Ngehn Sarawi en sek ketikihong rehrail. Irahsi en kak kohkihda mehkot, irahsi en sek ouramanihla ouraman, irahsi en sek kihla dahme irahsi aiahla. Ahi pahn wen sisik me I kan saikinte sasi wasahn kaweid ko. Ansou kis me sasi en kei alahn ansou wadawad article, nan wia sasi de, pwe sasi souni